Poilano jotono kakaham ta ane hamjama yaparo tibra hasteni joto lokurong na chiwo khana chini habu bagra Maharaja Pradut Kishore Manikya Bahadurni Bruisi sa laye Bruisi nui yapiri rimani asai masal o salo poilano ang bubagra na ani khuluma yaparo bubagra sak kaham khaye bisi bruisi sa laye bisi brui nui tini yapiri mani salo जों बिलाइखनो खातं थगो तामनि हिनबा सिनि बुबगरा sak kaham khaye tabukbo sini mukumu sini ha bubagra ungoi sini bos kango kathang tongmani bagai bono paiflaya hambai ma yaparo sini bubagra ni kogno sanani thangkai ang poilano bobai bahaike malaikha akong nang sagranai 2000 ni 18 bisiwo NRC case no tuyei puila bubagra sini borom ganang takugokra bikerang kholni yaktikhai ano bo khoborwo je bubagra NRC case khlainani bagai jingno jotono pal khai khlainani bagai bo nunggu ni saw engke bobai saman porekhana ang thangka engkai bubagra afro dilliwo hekano chini borom ganang bikerang khol saka runji जों दिल्लीआव थांलायना नांनाय बबाग्रा नंखा NRC केस नि नतये हेकेना आं ददर खाय आफृति आईपीसी नि मथा खाय तमन बागै आं जतन साका सामानि यागुलो खाय जतन चुबालायका गाय टिकेट ताने आं बिकेरां खल हांका गाय जों दा जगदीश खालाय जों थांलायका हांका आरो थांगै जों आरोनि सुप्रीम कोर्ट नि एडवोकेट सालमान खुर्शिद नि चेम्बाराव थांलायका Hingga arana puila bubagra bang malayo ebang ang bubagra no khulumo hingga amtekhano bubagra bai puila ni sirinalaima aboni ulo hingga kai 2019 8 tarik Januari dosramo de sebrok se bibil no tiyei jokhonte ungko kha tamhani ungko choba nokhorka lama ka sulaka asomoy police kokha khorok ba guli nangkha bubagra guli kokjanai rongna nainani bagai bo Delhi ni phaika sal kisa ungko mani porebo eka approach जों bubagra notlangai a kokjama jagaro phunuka iko omti khaino जों chini bubagra bai ang malai mani tai chobani lamawo yapre rimani abon pore जों poila siebini chini choba ungkha khwayo poila choba khlaika bubagra son kholano hoite nene podobil jara yakung bai himka bini yakung kukha thangmani langmawo mondir gobo hapka bo matai rogrika eka omte khaino bubagra bai ani langmani hadugo ang bobai malayo ani langmani hadugo eka bubagra no agi ang saimea kaham kaye bubagra bahai borok bahai bini tomung samungrok kintu bubagra bai malai mani yagulo bubagra bosek maya ganang bosek kha ganang ang bono sinika ang kobang ma rajnotik neta bai malaika ani laibo ang jokhon silai bai soba khlai tongpro foreign country of bigonno borok bai malaika north east ni kobang ma soba khainai malaika including muiba isaksu omte hai borok bai bo ang malaija kobang ma kai north east ni kobang ma leader bai to ang malaijangno engkai omoni mangpili botongo kebang mano gai oro ang sanani klayo chini bubagra tini je musuk bisi ni ulo tini sini ha ani bagai sini dofani bagai tini bo je mukti klayei bo je soba khlai tongo aboni bagai o hasteni joto lukurongni logi ang bo bubagra no tini ni salo te wasa bono ani khuluma tai borom kothar yaparo bubagra chini dofani bagai tamo sacrifice khaika angagi bo saka tini ta waisa bini asaima salni sekang ang tini okongno khursai sapinai bubagra saka o hani bosarongni yago ang phanna nangnai o hani bosarongno mothangna ni nangnai
o hano ang mothangai ma narengnai hinai tamo jeng nukha bubagra tongfru jeng Delhi o je NRC no support khlaiye jeng Delhi Rahul Gandhi be kaise agreement khlaika afro borok agreeing kha je kono babe khaiye ingo no NRC no jeng Cheskan Tripura haste bo phanangnai ebong tubunai hinai gamte khaino Congress support khainani hinai no jeng afro MSC bini thangai dol thangai aro jeng Rahul Gandhi malaika chini Onimesh Babu chini BK Rangkhol songa hai borok bo thangka jeng joton pal khai malai lai jeng agreement khaika ang Ranjit Deborma Onimesh Deborma chini BK Rangkhol songno khoboi kwbangma borok jeng aste jona aro soi khlaika aboni yagulo Congress ni bisingo kisang kongkha netritwa poriborton nungmani yagulo no Bubagara no saka je nung NRC case de withdraw khlainai na Congress ni Tripura haste ni president tongnai bo sudu Tripura haste ni Congress president ya bo All India ni Congress ni bo general secretary ebong Sikkim ni bo in charge tomani Bubagara chengbai kok salaika kha bo blai khe nangjaka hengka kai chengbo ani je sananta nang Bubagara no ang bonotam sanaba chini hani si Bubagara ka ang je sanamo somani khani kok no ang bono share khai ka bobai ka Bubagara kaham kai no khnaka abon yagulo no bo saka ang Congress ni porja karsinai Ranjit hengka kai abon pore no Bubagara saka bo slogan ni mani tongo puila jati ulopati nei hengka Bubagara o slogan no borom riwui hingga kai Tripura haste ni chini dofa Tripura sarong ni kongno muito nargei bo tini Congress ni president yakare tabuk chini dofa ni chini hanamo thangnani chini dofa ni yago phan ninani political power ninani bagai bo tabu soba khlai tongo hingga kai kwbangma borok Bubagara no tentayo kwbangma borok bini bagai hamya sabu borok Bubagara krika kebo sabu hordi boro thangai annogo phayo Bubagara rangbaguro kwbangma podre pod Bubagara no sakao koksil saw haifan Bubagara khan nangja Bubagara jotono na hamjago aboni bagai no Bubagara ni o bruichi sa laye bruichi nei bisi mane no 41 bosor laye 42 bosor yakungri mani salo ang Bubagara no ahino hai taisa ani paiflaya hakaham tai hamjangma tai khuluma yaphare ang Bubagara ayu lokthon chini mol khaibo o sungsani chating tongthon bo chini dofani khoroksa Bubagara ngoi chini dofano naikoloi tongthon bini ayu lokthon ebong jeng mol Bubagara baino ma tongthon omono jeng nayo hengkai Bubagara asaimani salo taitamo sanai asek saino ahaino hai Tripura haste ni jotto takuk bukuk rongno ani khakaham yaphare tai Bubagara no ani khuluma yaphare ani kok orono pacha Bubagara no khulumka